iqwa leḥzen deg-s, ladɣa di uḥric n ddabex uḍar, mbeɛd mi yewweḍ leɛfu Rebbi Meḥyeddin Xalef, asleɣmay aqdim n la JSK u terbaɛt taɣelnawt. Yeffeɣ-d lexbar diɣen-nni yewweḍ leɛfu Rebbi Yusef Buzidi, asleɣmay n la JSK, iɛeddan s iberdan di la JSK. Yewweḍ leɛfu Rebbi, leɛmer-is 67 iseggasen. Anwi d Yusef Buzidi? Yusef Buzidi ilul di 19 yulyu 1957 di Ḥusin Day, di Lezzayer tamaneɣt. Aṭas n leqdic i yexdem, yella d afootballeur, yurar, umbeɛd, bien sûr, yeqqel d asleɣmay, niqal d amɛiwen, umbeɛd ciṭuḥ ciṭuḥ yeqqel d asleɣmay. Aṭas n leqdic i yexdem, surtout i la troisième division, aṭas i d-yessuli à la deuxième division, i la deuxième division ar d asawen. Ula diɣen yewwi les titres, ad d-nesmekti kan, surtout ayen yeɛnan la JSK. Deg useggas n 2018, yerremplasi, ma nezmer ad t-id-nini akka, Nurdin Saɛdi, imi iruḥ, umbeɛd d netta i iqedcen bac akken la JSK teqqim deg uḥric amezwaru. Donc, deg useggas dɣa 2017 neɣ la saison 2017-2018, yewweḍ armi d la finale n teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. D acu kan, texṣer la JSK zdat Belɛebbas, akken teẓram, truḥ-as la coupe. Deg useggas n 2023, yuɣal-d ar dakini ɣer Tizi Wezzu, akken ad yeqdec diɣenni, ad iṣubi tarbaɛt la JSK ur tettṣubb ara, d ayen iɣur yessaweḍ. Umbeɛd yerza ɣer Wehran, ɣer Lmuludya n Wehran, d tarbaɛt taneggarut i neẓra akka ixdem yid-s, donc yerza ɣer dinna. Iṣubi diɣenni tarbaɛt n Lmuludya n Wehran, ur tṣubb ara ɣer uḥric wis sin. D acu kan, akka am la JSK, di octobre, 5 octobre, staxren-t deg umkan-is. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini, yewwi une super coupe deg useggas n 2018 netta akked Belɛebbas, l'USM Belɛebbas. Voilà, u diɣenni xeyyren-t-id meilleur entraîneur de la saison 2015-2016. D wakini d Buzidi, u diɣenni nekkni nessen-it dakini, surtout la manière amek ihedder, amek ama d la presse, les déclarations-ines, yella deg-s le football, yella wayen nniḍen, surtout taqsiṭ-nni n seksu, taqsiṭ diɣenni la pâtisserie, imi iruḥ yewwi-d la pâtisserie, d netta i tt-id-yewwin bac akken yemfaraq s teḍsa, donc il est humain, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-yefk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Bɣiɣ ad d-awiɣ tawriqt akkenni spécialement en hommage, donc, i Yusef Buzidi i ɣ-yeǧǧan leɛmer-is 67 iseggasen. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, nwala yiwet la vidéo, yiwen i iqerben ɣur-s, yenna-yak, niqal ur ẓran ara ar wanda yeqqel, neɣ ur d-iban ara, imi rzan ar uxxam-is, ufan-t yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Voilà, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d ar Ṛebbi, ad nuɣal ar Ṛebbi, yedda deg ubrid i deg ara neddu, deg ubrid ur nxellu.